Tơlơi mơthơr ih mơ̆ng ala čar Thái Lan grăp hrơi mông. Anăm thơr mơdah ayŏng adơi ƀôn sang grăp hrơi. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ Yuan plư, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ Yuan plač. Ană Jrai ƀe ta thâo hluh ôh, thâo krăl ôh kơ ta pô, hlơi ta jing. Jing arăng nao mrâo anŭn arăng plư plač dơ̆ng ta, ngă dơ̆ng ta. Pơjah dơ̆ng ta. Anai ƀu soh ôh tơlơi akhan đưm đă đă hlâo adih. Arăng akhan nao čŭ mrĕ, nao pơčruh tơ ayŏng adơi kơ. Anai ăt msĕ mơ̆n. Mă ƀing đaŏ, kŏm kĕ ƀing đaŏ mơ̆n, ñu Yuan ngă, ih ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Ñu mă anŭn kơ ta thâo pơsoh, thâo pơjah dơ̆ng ta. Tơm ƀă abih bang ană Jrai ƀe ta ƀu thâo hluh ôh kơ ta. Laih anŭn ñu mă ƀing ƀu đaŏ dơ̆ng, ñu plư nao brơi nao đaŏ dơ̆ng, ih ƀuh yơh. Tơlơi anai anŭn abih bang bruă mơ̆ng đưm đă đă hlâo ñu čăm, ñu ƀing, ñu krư̆ ƀing đaŏ kơ. Ih ƀuh anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu ngă sang krư̆ hơbâo hơbăn đăm yơh, krư̆ ană plơi, krư̆ ƀôn sang, krư̆ ayŏng adơi. Đa djai đa, đa lơwen lơwơ đa, đa liat đa. Đa dŏ čar anai, đa dŏ čar adih đa. Yua kơ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan trŭn nao dŏ ƀơi ala, Yuan ñu ƀu hmâo lŏn ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu dŏ ngă ƀơi anŭn kơ ñu čang pơrai ta. Tơdah lĕ ta ngă ƀơi anŭn, anŭn ta djai dơ̆ng ta, pơrai dơ̆ng ta anŭn. Ñu anăn pô ƀing ta năm čao năm čôt anŭn ñu yang sat đôč ñu, ñu čôt mơ̆ng tlôn đôč ñu. Samơ̆ ană Jrai ƀe ta nao ngă dơ̆ng ta anŭn. Ñu nao pơ djă hră pơar ñu čih lĕ anăn anŭn, tơdah djai thơ, tơdah ngă anăn anŭn. Ih kah thơ, ih kah anăn ih thơ, tơdah ih kĭ thơ. Ñu djă anŭn tơlơi dih, anih anăn pô anai anih, anih anăn pô anai anih. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ arăng thâo yơh ñu Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu pom čôt pom čao. Tơm ană Jrai ta ƀing thâo krăl kơ ta pô ta jing anai anai lĕ. Ta dŏ tơnăn anŭn kah pơtơƀuh ƀing đaŏ tŭ, ƀing ƀu đaŏ tŭ, ƀing đaŏ dŏ tui ñu tŭ, tui yua ƀing đaŏ kơ đăp anŭn ñu plư anŭn, ñu čăm, ñu ƀing anŭn. Kah thâo mĭn ôh. Ơ, ñu plư anai anai yơh, ƀing anai kơ mơ̆ đa ƀing kơ thâo hluh, đa thâo hluh. Kah tơƀuh ôh hmâo tơlơi mĭn ih anŭn. Tơlơi đaŏ lĕ anai hmâo tơlơi tui, lĕ anai hmâo mơak. Ih ƀuh yơh tơlơi đaŏ kơ hmâo mơak ayŏng adơi. Tui yơh mơi tơlơi đaŏ hmâo mơak kơ mơi kơ weh. Arăng tĕ čăm, tĕ ƀing, tĕ mă, tĕ krư̆, tĕ kơdăl. Tĕ djik djak, tơdah mơi yơh đuaĭ hrĕ mơnai ñu djik djak mơ̆n. Ñu lĕ kơ mơi kơ tuyên truyền xuyên tạc mơ̆n ñu lĕ. Lôi kéo mơ̆n ñu lĕ. Sơyŭk mơ̆n, anai thâo sơyŭk lĕ. Mơi kơ mơnuih lŏn ala tơp ngơ tơnăn lĕ. Ñu nao prŏng, nao prai, nao tơl pơk, tơl sang, đang hma mơi kơ. Ƀơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu ngă hma mơ̆n dih huĭ mơ̆n. Nao mơi, nao eo, nao krê mơ̆n. Ih đaŏ Ơi Adai ñu nao krê ih rĭm hrơi rĭm mông mơ̆n. Ƀă ih nao čuă ayŏng adơi ƀơi anai ƀơi adih anŭn. Brơi nao tơña ñu ƀu să mơ̆n. Ih ƀuh yơh, nao kĭ hră ƀu kah. Mơ̆ng wĭt tơ̆ng čang tơña tơ̆ng mơ̆n. Gơ̆ tơña amĭ ama ih ayŏng adơi ƀôn sang. Ta hmâo amĭ hmâo ama. Kâo nao mơnai amĭ, nao mơnăn ama, anŭn kâo kơ. Ta kơ, abih bang ayŏng adơi ta đưm đă ră hlâo. Čang amĭ ama ta thâo. Hiam anai lĕ, ñu Yuan mơ̆ng Hà Nội dih lĕ, trŭn anŭn anŭn lĕ, ƀang ih čang nao ñu krê ih wai. Ih ôn nŭ kâo, ñu wai ih, rơmô kâo, kơbao kâo, ih nao kĕ ih. Anai ană mơnuih anŭn, ih mĭn lăng, ta hơdip lŏn ala anŭn sui laih, ƀu hmâo sa čô Yuan ôh, đưm hlâo ayŏng adơi ƀôn sang. Gah trim kăm kơ anŭn kâo thâo, tui krong pa kơ anŭn kâo ƀuh. Mơ̆ng kâo prŏng ƀĕ anŭn, kah tơƀuh sa čô Yuan ôh. Kâo ƀuh stang Mi kơ dŏ lŏ tơkŏ čơdrông anŭn. Anŭn plơi kuih Mi kơ, anai ñu ngă čơ sa čơ kăm anŭn ƀuh. Tơ sang amĭ anŭn, ih teo anŭn tăm yơh, tơ anăp sang anŭn tăm yơh plơi kuih Mi kơ. Anai ñu dơr lŏn lăm, jing kơ anŭn khung anŭn kuih anŭn kơ tơlam yơh. Dŏ mơ̆n ƀĕ truh 1 met mă dŏ mă. Tơ anăp sang anŭn amĭ anŭn ih sơn ih teo anŭn. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ih lăng hma ayŏng adơi ƀôn sang ta tơnăn anai ngă. Đa ñu mă soh đa. Đa ñu bồi thường prăk. Lĕ sĭ prăk kơ lu kâo. Mơ̆ dih đĭ kâo. Mơ̆ sang tơ̆ng kâo. Ngă sang sa jưng sang anŏ kâo lĕ sĭ lŏn kâo. Ih ƀuh Yuan nao tơjuă ta mă abih lŏn hma ih juh ta. Yuan nao pơlăm nao pơrai ta. Ih ƀuh Yuan ngă kơ mah tial ƀôn tơjuh kơ, ƀơi anăn dih. Amĭ Vương ngă. Brơi mă, hăng thŭng tơpai 20 lit, gơ̆m năm pai ruă ruă hlâo, thâo krăl ñu čih pơlăm ča čô ñu, mă hĭ blah mă ih ƀuh. Jrai ƀe ta anŭn tañ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang, tañ lĕ, lĕ Yuan lĕ anh em, anŭn mĭn anh em yơh, ƀiă anh em anŭn djai hăng tơlơi gơ̆m. Ñu lĕ ayŏng adơi anŭn djai hăng tơlơi ngă hăng mơneč mơthê, arăng lợi dụng arăng čang mă lŏn ala, pơdjai ayŏng adơi met wa ta, ta thâo ƀuh ôh. Anai ƀu khăp ôh dơ̆ng ta eo em anh kơ Yuan yơh. Đan tui ƀôn mơi anŭn, ƀôn čĕk anŭn lih ilmu kơ mă ƀi. Anai ƀu lih yơh ama ta, ama ta tơkeng kơ ta, amĭ ta tơkeng kơ ta. Ayŏng adơi met wa ta, mơ̆ ƀă mơ̆ pi ta. Ƀu mă ƀing ih tĭ anŭn lih hil mơ̆ yơh. Ih tĭ pĭt mơ̆ nao, ih tĭ dŏ đeh ƀôn ih anai tĭ. Prai leh ƀĕ pha, brơi kơ mă ƀing ih ƀuh yơh. Ta rông ôn, rông mơnŭ, rông rơmô. Mĕ ama ta keng ruă kơ ta, mĕ thu kơ ta, ƀu lih yơh. Lih Yuan dơ̆ng ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anŭn dŏ hơdrôh hma anai ngă. Čơkăn anŭn ƀôn sang ngă anŭn ƀă rơbih yơh, ƀing kiểm lâm công an ñu. Ƀing kiểm lâm công an, ƀing lŏng kuet niam tam, huĭ răm tam yơh. Čơkă čơkăn abih mơtam yơh. Ƀing ih Thanh hơi, ƀing ih Phúc hơi, ƀing Ba Lợi, ih Thuần anŭn, ƀing ih Tư hơi, ƀing ih Hùng hơi. Tơ ƀuh ƀôn ta lĕ, ƀôn pa ta lĕ ngă chủ tịch ƀơi. Huĭ kơ ƀing Yuan tơdet anŭn, tơ lĕ ta ngă chủ tịch lĕ. Tơ ƀuh ñu lợi dụng nhà nước ñu anŭn yơh. Ñu năm rai ih. Ñu anŭn lợi dụng nhà nước ñu anŭn yơh. Ñu anŭn pơdjai ih. Ñu anŭn lợi dụng nhà nước ñu anŭn yơh, pơhiăp lŏn nhà nước sa ñu ngă tăm ñu pơdjai tơlơi gơ̆m. Ih ƀuh yơh. Ƀing ngă nhà nước ngă bruă hiam tơpă. Mơtô pơblang ƀôn sang. Git gai ană plơi pla thâo hơdip, brơi ƀơ̆ng huă, hơdip tơm dơ̆, tơm dơ̆, tơm dơ̆. Ƀu dưi ngă sơkai, ƀu dưi tham ô, tham nhũng, ƀu dưi pơdjai mơnuih. Anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi plơi pla. Arăng ngă tơlơi mơngač, hrup yang hrơi kơ, rơđah brơi kơ ană plơi pla pơdih ƀôn sang. Rơđah brơi abih bang, thâo krăl pô anai, krăl pô adih yơh. Ôn nŭ kăn arăng yơh, rơđah yơh. Anŭn kơ ƀuh. Ƀuh yang hrơi thâo pơhiăp tơm mơnuih mơnam hă. Anai kơ anŭn anai ngă bruă nhà nước anai, ƀơ̆ng prai ană mơnuih yơh. Prai ană plơi pla, prai ƀôn sang yơh. Ih ană Đêga yơh. Ană Đêga jing pơthâo ta jing ană Đêga ta. Dŏ tui Yuan yơh. Mơ̆ Yuan lĕ anŭn Yuan ñu lah mơdjai đeh, ñu mơdjai hrăp mơ̆ng đưm đă đeh hlâo adih. Mơ̆ng ƀai mlam adih tui kơ mơ̆ng ơi kơ brui. Mơdjai blah ngă, đa pơdjai dăng ta lu mơ̆ đa. Tơ anai Yuan lah mơdjai leh. Ñu mă Jrai dăng yơh, pơkĕ dăng ta dăng, pơhil dăng ta dăng. Tơlơi anai brơi kơ ƀôn sang ta ayŏng adơi ta ngă kơnŏ Yuan, thâo kơsem pơmĭn anai. Čem ñu ruah ƀing ƀôn sang ta ngă công an, ngă kiểm lâm, ngă công an bí mật. Mă ƀing anŭn ƀu đaŏ anŭn, ƀing đaŏ anŭn plư tơlơi đaŏ dơ̆ng yơh, ih ƀuh yơh. Lu tơlơi lĕ yơh, Yuan ngă. Anai ta lĕ mơ̆ kơ juăt lĕ nao, mơdiah đĭ nao. Yuan plư ta, Yuan plač ta, Yuan prai ta. Mơ̆ kơ lĕ ma quỷ lĕ thua trăn anai sang trăn khác. Ñu lu tơlơi lĕ ñu ngă kơ ană plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang ta. Ih ƀuh tui hrơi pơthai anai, ih ƀuh mơ̆ tơlơi hrơi pom kam kŏn. Ih lơ̆m hrơi ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ prŏng tam yơh ñu, thủ tướng prŏng tam yơh. Chính quyền ñu lĕ hrơi pơthai anai. Plư brơi ƀôn sang ta wĭt mơdrŏng, mơ̆ dih đĭ, ngă hma, mơ̆ hma ngă. Ih ƀuh yơh, đơ ƀing wĭt anŭn ñu mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Tui mơ̆ brơi lŏn lĕ, tui brơi anŏ dih đĭ lĕ. Tui mơdrŏng lĕ. Ih ƀuh yơh, yua arăng plư. Ih đuaĭ tlaih laih, arăng mơ̆ tơlơi mơyun laih, arăng brơi gơ̆m ƀơ̆ng tlaih ih. Ih mơ̆ lĕ Ơi Adai khăp pap kơ ih. Ih đuaĭ wĭt pơ dih. Ih mơ̆ tơlơi đaŏ ăn sĕ mơ̆ ih đaŏ lĕ, ih nao đaŏ Ơi Adai, tơl čuh drơi yang sat mŭt ih. Ih ăn sĕ mơ̆ ih đaŏ Ơi Adai, ih ƀuăn ƀlŏr lĕ ih tluh dŏ kơ anai ngă, ƀing yang sat tơm čôn čao ih lah. Ƀing công an lĕ dŏ tơm dar, tơl tring gah krong pa kơ dih. Gah ƀuăn hlang mơ̆ dih. Ih ƀuh yơh anŭn. Rup mơ̆ mơdiah mơ̆ đang đĭ đơ̆ng nao. Rĭm hrơi rĭm mông yơh. Đaŏ lŏn anŭn yơh kơjăp, đaŏ lŏn anai yơh jăk plơi pla, đaŏ lŏn anŭn yơh jăk ƀôn sang. Tơlơi đaŏ kơ tơmơ̆ jăk eo ôh kơ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi đaŏ kơ tơmơ̆ mục sư ôh, kơnơ̆ng Ơi Adai Khua Yang Yêsu kơ mơ̆ khua kơ lĕ. Anai mơ̆ ôh mục sư anai yơh khua. Pô anai pô dih dơ̆ng yơh. Thâo jăk eo lŏn anai lŏn anŭn, Yang Yêsu. Pơhiăp mơ̆ng hăng tơlơi anăn anŭn. Anai kơ lĕ trŭn hĭ lơ. Ƀing khua pơtô ƀlŏr trŭn hĭ lơ. Hlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang, ih brơi ih kơ ñai, ih kơ pơñai anai. Brơi ĕp sem ĕp tui anŭn, brơi ih ƀuh ih thâo klă anŭn. Anai ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ tơlơi mơ̆ kơ lĕ anai, mơ̆ kơ tơmơ̆ tơm čang hil, mơ̆ hil kơ ƀôn sang plơi pla ta. Tơdah tơlơi yom tơm ră ta čuă tơ̆ng ta, tơleng tơ̆ng ta, mơ̆ Yuan ta čuă ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu čang năm čôt năm čao đôč. Ñu nao hrip ƀơ̆ng dreh kơ nah kơ mơtô hlôm nong kăn arăng čư̆ seng ta rai abih. Ih ƀuh yơh, pơtao ta yơh ƀơi anŏ kơbiăng ta eo đưm ayŏng adơi ƀôn sang. Hĭ anai Yuan lĕ thak. Ih ƀuh yơh. Ñu nao kơđăl abih mơtam. Anai ngă, mơtao kơ ƀơi yŭ anŏ kơbiăng lŏn kơđah abih yơh. Hŏ añ ngă, kơđah mơtam ar jet mơtam yơh. Đet prŏng kơđah, sĭ čar anai, sĭ čar adih. Ih ƀuh yơh, rai čroh anŏ, rai thung, rai čư̆. Rai anŭn dơ̆ tơmơ̆, Yuan anai yơh, rai ayŏng adơi ƀôn sang. Met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta ăn sĕ mơ̆, đa čar anai, đa čar adih, đa đuaĭ. Đa ngă bruă ñu ƀơi anai, đa ngă sĭ ƀơi adih, srăp sơut. Lu mơta adrĕ lĕ ñu, wơ̆t ană plơi pla ƀôn sang mơnê lơkơi. Lơkơi ngă kơ jrao gun, mơnê lơkơi kăt sang ană, yua phat, ria, phat. Triệt sản ñu ngă, ih ƀuh yơh, ƀă ană čô. Yuan pơrai ta djai tơlơi gơ̆m anai ayŏng ƀôn sang ta mơ̆ mơ̆ huĭ kơ ƀuh. Yuan anai čem ta ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Pơ anai mơ̆ng kơm thơ đi grăp hrơi mông brơi ayŏng ƀôn sang ta thâo. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tuan.